Hai guys, hai teman-temanku semua, salam mesra dari saya. Apa khabar kalian? Semoga sihat-sihat, positif dan bersemangat selalu ya. Di tema readingan hari ini saya akan membahaskan dingin, diam dan pasif di luar, membara di dalam. Teman-teman, di tema bacaan hari ini kita akan cuba mengupas hal-hal yang sukar kamu tebak dari seseorang yang kamu cintai. Khususnya jikalau dia adalah seorang yang kelihatan dingin, diam dan pasif terhadap dirimu. Okey, kita teruskan sahaja ke journal reading hari ini terlepas dari kondisi hubungan kalian. Sebagai peringatan, bacaan hari ini mungkin resonate atau tidak sama sekali dengan kondisi kamu. Maka berbijaksanalah dalam menyingkapi setiap readingan yang didengarkan. Baik teman-teman, kita akan mulakan dengan menarik energi dia dahulu ya. Siapakah orang ini? Seseorang yang dingin, diam dan pasif di luar tetapi membara di dalam. Kita akan cuba lihatkan ya. Siapakah dia? Seseorang yang kelihatan dingin, diam dan pasif di luar, tetapi sebenarnya membara di dalam. Apakah ini orang baru yang baru hadir dalam hidup kamu ataupun seseorang yang sudah kamu kenali? Siapakah dia? Seseorang yang dingin, diam dan pasif di luar, tetapi membara di dalam. Kad pertama teman-teman adalah Four of Coins ya, ataupun Four of Pentacles. Teman-teman, orang ini merupakan seorang yang pekerja keras, seseorang yang sangat berpegang kepada stability, seseorang yang sangat mengutamakan keuangan. Orang ini rajin bekerja, pandai menyimpan uang dan sangat berpegang ketat teman-teman ya, ataupun berpegang dengan sangat berhati-hati terhadap kondisi keuangannya. Tidak akan sebarangannya menghabiskan uang membeli ini dan itu, pasti ada perencanaan masa depan. Dari segi perasaan, mengapakah orang ini begini? Kerana dia merupakan orang yang sangat insecure. Sangat takut jika ke depannya nanti tidak cukup uang. Bagaimanakah untuk menjalankan masa depan? Maka kestabilan itu sangat penting bagi orang ini. Orang ini penuh dengan perencanaan. Orang yang sangat berhati-hati, keras kepala, seorang yang sangat cemburuan dan juga sangat posesif. Ketika memiliki sesuatu, orang ini merupakan orang yang seperti seorang sosok pelindung yang akan melindungi segala sesuatu yang dia miliki. Sama ada dari bentuk barang, kebendaan ataupun orang yang dicintai. Akan diprotek, dijaga, dilindung dengan sebaik mungkin. Kerana orang ini jauh di lubuk hatinya yang paling dalam, merupakan orang yang sangat-sangat insecure. Maka orang ini sering melakukan perencanaan jangka panjang dan sangat berhati-hati. Orang ini juga merupakan orang yang berprinsip. Sukar untuk kamu menukarkan caranya ketika dia sudah mencapai sebuah keputusan. Orang ini keras kepala teman-teman ya. Tetapi daripada hati dan perasaan, jikalau kamu berdiri dengan seseorang yang seperti ini, dia sangat takut ditinggalkan. Dia seorang yang tidak mahu kehilangan kamu. Sangat menghargai segala sesuatu yang dia miliki dari segi harta benda, baik pun orang yang dicintai. Kita lihat lagi ya. Di sini ada Two of Wands. Saya merasakan orang ini sedang berada di persimpangan teman-teman ya. Detik ini dia sedang berada di persimpangan, tidak tahu apa yang perlu dilakukan. Maka mungkin ya, kad kedua ini menunjukkan ya kepada tema readingan hari ini. Mengapakah dia bertindak menjadi seorang yang dingin, diam dan pasif terhadap diri kamu. Kerana saya merasakan orang ini masih belum pasti sama ada dia harus maju atau mundur. Dia berada di persimpangan. Dia berada di sebuah crossroad teman-teman. Dia tidak pasti sama ada ingin meninggalkan zona nyamannya ataupun maju ke depan. Nah, orang ini masih mencari-cari, tetapi kerana bersebelahan dengan Four of Pentacles, ini menunjukkan sikap dia yang berhati-hati sebelum memajukan sebuah langkah. Beberapa di antara kamu, orang ini mungkin dihadapkan kepada sebuah pilihan. Nah, pilihan ini sepertinya belum diputuskan. Dia masih berfikir sama ada dia harus maju atau mundur ya. Kita akan lihat lagi. Three of Cups. Sangat close ya, sangat hampir dengan energi kad kedua ini. Mungkin beberapa di antara kamu ini
berdealing dengan pihak yang lain atau ada pihak lain yang turut terlibat dalam perhubungan kalian. Nah, teman-teman, kamu berbijaksanalah ya ketika mendengarkan readingan ini dan sesuaikan dengan kondisi hubungan kamu masing-masing. Kerana di sini mungkin ada yang single dan janda atau duda, ataupun ada yang sudah berpasangan. Yang pasti ada penglibatan orang lain. Beberapa di antara kamu di sini mungkin berdealing dengan seseorang dari masa lalu kamu yang mungkin baru-baru ini reunion ya, kamu bertemu kembali, bersatu kembali. Mungkin ya sewaktu lebaran dan juga di suatu majlis, kamu bertemu kembali dengan orang masa lalu kamu. Mungkin ya di zaman sekolah ya, di zaman sewaktu kamu memulakan pekerjaan kamu yang pertama, kamu kembali bertemu dengan orang masa lalu kamu. Nah, di sini ada sedikit indikasi ya, bukan semua hubungan baru, tetapi ada indikasi yang menunjukkan orang dari masa lalu kamu. Dan juga penglibatan orang lain dalam hubungan ini. Saya juga merasakan daripada kad yang sama, teman-teman ya. Orang ini sedang memikirkan cara untuk datang bertemu dengan kamu. Yang mungkin ya masih tidak bertemu sewaktu lebaran yang baru-baru ini ya, dan juga mungkin tidak ada kesempatan untuk bertemu. Ada keinginan untuk reunion, untuk kembali berjumpa dengan kamu. Mungkin ada perkara-perkara yang perlu dijelaskan. Di sini didampingi oleh Four of Coins dan juga Three of Cups. Two of Wands ini menunjukkan orang ini masih menimbang-nimbang ya, bagaimanakah cara yang tepat untuk datang mencari kamu kembali. Nah, dengan kehadiran Knight of Cups di sini menunjukkan seseorang yang sangat lemah lembut, berbudi bahasa. Orang ini mempunyai kelakuan yang baik, a very proper person, dan sepertinya masih ingin datang mencari kamu, menawarkan sesuatu. Ingin bertemu, ingin berbual, ingin berkomunikasi, ingin mencari tahu, inginkan sebuah pertemuan. Sama ada dia mungkin mempunyai niat lain ya, selain daripada datang mencari kamu, mungkin ada niat untuk berbaik semula, mungkin juga ada niat untuk melamar, untuk getting serious, atau apa sahaja teman-teman ya. Orang ini mempunyai niat untuk menawarkan sesuatu kepada kamu. Orang ini sangat budiman, teman-teman. Orang yang mempunyai tutur bicara yang sangat very well-mannered person, berbudi bahasa, lemah lembut ya, tutur bicara yang enak sekali, dan juga orang yang sangat proper ya, tidak akan sebarangan dari segi kelakuannya dengan kamu. Di sini ada Ace of Swords. Saya merasakan orang ini merupakan orang yang mempunyai fikiran yang tajam. Sebelum dia melakukan segala sesuatu, dia sudah menghitungkan ini dengan baik, sudah merencanakan ini daripada segi fikirannya. Dan saya merasakan seperti ada sesuatu yang dia ingin beritahu kamu. Maka dia akan datang, Knight of Cups, Ace of Swords, menunjukkan dia akan datang mencari kamu untuk mengutarakan ini. Sesuatu yang sudah lama berada di fikirannya, tetapi mungkin tidak diutarakan. Nah, di sini juga menunjukkannya, kamu dan dia mempunyai pemikiran yang sama. Sewaktu dia memikirkan ini, kamu juga begitu. Ketika dia memikirkan yang lainnya, kamu juga begitu. Seperti energi yang terkoneksi, kalian berdua mempunyai pemikiran yang sama, pemikiran yang serasi. Dan saya merasakan orang ini merupakan orang yang sangat-sangat penuh dengan perencanaan, teman-teman. Segala sesuatu itu sudah dihitungkan, sudah direncanakan dengan baik. Orang ini mempunyai pemikiran yang tajam, tidak mudah melupakan sesuatu. Apa pun yang kamu ungkapkan kepada dia akan dia ingatkan dengan baik. Walaupun mungkin ya perhubungan ini sudah berjalan agak lama, tetapi kata-kata kamu itu sepertinya masih dia ingati. Masih ada kata-kata kamu yang dia ingat sehinggalah detik ini, teman-teman ya. Walaupun dia kelihatan dingin, diam, pasif, tetapi segala sesuatu itu difikirkan, diingatkan dengan cara yang begitu baik sekali. Siapakah dia? Four of Swords ya. Orang ini dari segi pergerakannya memang seperti tema readingan hari ini. Pasif, mager, teman-teman. Malas bergerak, tidak banyak pergerakan daripada si dia. Tetapi ketika dia bergerak, itu adalah atas alasan-alasan yang penting. Benar-benar ingin mencari kamu. Nah, di detik ini teman-teman ya, orang ini memang sedang pasif, tidak banyak pergerakan daripada si dia. Saya juga menangkap energi seperti hubungan yang sedang stuck. Mungkin juga ya membatasi komunikasi dan juga pergerakan. Masih menimbang-nimbang untuk datang mencari kamu. Dia sangat lelah. Mungkin kerana banyak ya melalui
kekecewaan di dalam perhubungan yang masa lalu dan juga masa sekarang. Sering dikecewakan sehingga dia merasakan begitu jenuh, begitu letih ya teman-teman, begitu lelah untuk meneruskan hubungan ini. Saya merasakan saat ini teman-teman dia sedang berehat, memikirkan sesuatu, memikirkan cara dan banyak perenungan dari si dia. Yang pasti, walaupun dia sedang dalam posisi berehat, dia masih belum bersedia untuk kehilangan kamu. Nah, di sini teman-teman kita akan cuba lihatkan ya energi hubungan kalian detik ini. Mengapakah dia begitu dingin, diam dan pasif terhadap kamu? Kita cuba tarik satu kad ya untuk memperlihatkan mengapakah dia begitu dingin, diam dan pasif terhadap kamu detik ini. Kemudiannya kita akan tarik satu kad dari pihak kamu. Mengapakah dia begitu dingin, diam dan pasif terhadap kamu detik ini? Saya menangkap energi daripada kad-kad yang berdiri tegak ini teman-teman ya. Orang ini mempunyai keinginan. Ada sesuatu yang tidak dia ungkapkan. Dia mempunyai hasrat dan keinginan, tetapi kerana dia sangat berhati-hati, orangnya ego ya, maka dia tidak akan utarakan ataupun menunjukkan sisi ini kepada kamu. Tetapi mengapakah detik ini dia begitu dingin, diam dan pasif? Mengapakah dia begini? Okey teman-teman, kerana dia menahan rasa, kerana hubungan ini sepertinya membebankan fikiran dan hatinya. Hubungan yang sukar untuk dijalankan. Ada perbezaan suku, budaya, usia, status, agama dan sebagainya. Bukan itu sahaja, perhubungan yang banyak halangannya. Mungkin juga hubungan ini tidak didukung. Maka dia merasakan mungkin ya, terpaksa melawan arus. Banyak yang perlu dikorbankan untuk bersama dengan kamu. Apatah lagi untuk mengungkapkan hasrat dan keinginan di hatinya buat kamu. Dia seorang yang seperti, mungkin ya beberapa di antara kamu juga turut berdiri dengan seorang yang sangat spiritual, seorang yang beribadah. Maka dia tidak mahu melakukan sesuatu yang di luar ajaran agama masing-masing. Dia mahu melakukan sesuatu itu dengan cara yang betul, dengan cara yang benar. Nah, ketika dia jatuh cinta dengan kamu, ini sangat membebankan dia. Ketika dia melihatkan ke sudut spiritual, ke arah keagamaan, dia merasakan dia tidak dapat meneruskan hubungan ini dengan kamu. Kerana terlalu banyak pengorbanan, bukan saja daripada segi agama, tetapi juga bercanggah dengan kepercayaan ya, dengan agama masing-masing. Nah, ini membuatkan orang ini sangat dibebani teman-teman. Dia merasakan begitu sukar. Justru apa yang dia lakukan, dia memendam hasrat ini, memendam rasa cinta kepada kamu, memendam segala keinginan yang wujud ya di hati si dia buat kamu. Tidak dapat mengungkapkan. Walaupun mungkin ya di hati si dia ini sudah lama ingin mengungkapkan kebenaran perasaannya kepada kamu. Tetapi dia tidak ada pilihan lain selain daripada hanya mendiamkan diri, dingin, pasif, dan ini yang menyebabkannya perasaan yang membara di dalamnya. Kerana segala sesuatu ini tidak dapat dia ungkapkan kepada kamu ya, atas alasan-alasan yang sudah saya sebutkan tadi. Ketika seseorang terpaksa memilih untuk memendam keinginan, memendam hasrat dan memendam rasa ya, maka di dalam itu berkobar-kobar ya, membara sebuah hasrat yang tidak dapat dia luahkan. Baik teman-teman, ketika dia begini, ketika kamu sudah mengetahui kondisi hubungan kalian ya, yang membuatkan dia begini, apakah reaksi kamu? Maksud saya kita cuba lihatkan daripada energi kamu detik ini ya. Bagaimanakah pula energi kamu ke dia detik ini terhadap sikap dia yang dingin, diam dan pasif. Nah, walaupun kamu sudah mengetahui ya mengapa dia begini ya, kerana ada halangan dan sebagainya, bagaimanakah reaksi dari pihak kamu terhadap sikap si dia? Fox, wow. Di sini ada pelbagai energi ya. Saya menangkap energi seperti secara keseluruhannya, kamu seperti menggunakan pelbagai cara untuk tidak kehilangan dia. Walaupun wujud kesedarannya di antara dua belah pihak yang mungkin ada perbezaan suku, budaya, agama, usia, status dan sebagainya, kamu seperti cuba mencari cara, cuba mewujudkan pelbagai cara agar sering terkoneksi dengan dia. Mengapakah begitu? Kerana masing-masing mempunyai persamaan ini. Hasrat yang besar di dalam hati
dan di jiwa masing-masing. Dia sangat jatuh cinta dengan kamu, kamu juga begitu. Tetapi ketika dia dingin ya, ketika dia mendinginkan hubungan ini, bertindak diam dan pasif, kamu seperti mengarahkannya energi ini kepada melakukan pekerjaan rutinitas kamu, teman-teman. Sesuatu yang kamu lakukan setiap hari dengan menyibukkan diri, 9 to 5 job ya. Kamu menyibukkan diri kamu dengan harapan kamu tidak begitu terfokuskan kepada si dia. Pada waktu yang sama, saya menangkap seperti kamu cuba menggunakan pelbagai taktik, pelbagai cara untuk sentiasa mengekalkan koneksi ini dengan seseorang yang kamu cintai. Kamu seorang yang sangat charming, teman-teman. Seorang yang tampan, seorang yang cantik ya. Maka dia jatuh cinta dengan kamu kerana kualitas yang kamu miliki. Di sini sepertinya ya, dengan Cross dan Fox ini, saya melihat dengan jelas ya, kedua-dua belah pihak tidak mahu give up, tidak mahu melepaskan koneksi ini. Itu energi yang paling kuat saya tangkap. Walaupun kamu cenderung mengarahkan energi kamu dengan menyibukkan diri kamu ya, dengan bersikap seperti memfokuskan ke arah pekerjaan dan sebagainya. Menurut alam semesta, teman-teman ya, MICE, stress, anxiety, ini saya tangkap daripada kedua-dua belah pihak ya, yang sedang stres, sedang tidak tahu bagaimanakah cara yang tepat. Ada yang cuba mengarahkan energi mencari orang lain dengan harapan dapat terubat ya rasa rindu di hati ini kerana orang ini tidak melayan kamu. Dingin, diam, pasif, mungkin juga menghilang, ghosting, pergi meninggalkan ya. Maka di sini kamu terpaksa mencari alternatif, menggunakan cara ya supaya kamu dapat melampiaskan rasa rindu kamu, frustasi kamu, energi yang sedang stres. Nah, saya juga menangkap daripada kedua belah pihak atau salah satu pihak yang sedang merunsingkan kondisi keuangan. Maka ini juga mungkin ya memperlihatkan dengan jelas mengapa dia begitu dingin, diam dan pasif terhadap diri kamu, memfokuskan kepada memperbaiki ya kondisi keuangan si dia. Baik teman-teman, kita akan lihatkan kepada hal yang lainnya. Mengapakah dia dingin, diam dan pasif terhadap kamu selama ini ya, sejak sekian lama menjalankan perhubungan ini dengan kamu? Mengapakah dia dingin, diam dan pasif sehingga ada yang memblokir, menghindar atau pergi meninggalkan? Kita lihatkan kepada faktor-faktor yang mendorong ya kepada dia menjadi seperti ini. Dingin, diam, pasif di luar, tetapi membara di dalam. Saya menangkap ya daripada energi Cross ini ya, dia memang membara terhadap kamu, terpaksa menahan rasa, teman-teman. Menahan segala hasrat dan keinginan di hatinya dia. Ketika kamu sangat takut ya kehilangan dia, dia juga begitu. Spiritual growth. Teman-teman, orang yang beribadah ya, seperti saya sebutkan tadi, lebih mendekatkan dirinya kepada Tuhan ya. Ada spiritual growth yang berproses di dalam hatinya, di dalam dirinya. Semakin hari ya, semakin ada kemajuan dari segi spiritual. Dia lebih mengutamakan ibadah, menguatkan prayer, teman-teman ya, sembahyangnya, mungkin tidak meninggalkan solat, sembahyang, berdoa ya, praying every day, mendekatkan diri dengan Tuhan ya, agar diberikan petunjuk. Dan dia tidak tahu cara lain untuk mengeluarkan ya hasrat yang terbuku di hatinya. Maka dia cenderung ke arah spiritual agar ini dapat seperti memberikan dia sebuah terapi, membantu ke arah healing, kerana dia tidak tahu lagi apa yang harus dilakukan. Windfall. Kita akan buka semua kad dahulu, teman-teman ya. Forgiveness. Realization and epiphanies. Okey teman-teman, ada beberapa di antara dia ini ya, mungkin ya akhir-akhir ini mendapat sebuah tender ataupun ada manage to close a business deal ya, perniagaan yang berjaya, yang berhasil. Mungkin ada sesuatu yang membuahkan penghasilan yang besar ya, seperti rezeki yang melimpah ruah, teman-teman ya. Tiba-tiba mendapat penghasilan yang begitu memuaskan ya, sehingga dia menjadi begitu sibuk dan terfokus ke arah memperbaiki perniagaannya, pekerjaannya.
ketika dia mendapat uang yang lebih, dia merasa ini tidak akan resonate dengan semua orang, teman-teman ya. Beberapa di antara dia mendapat seperti keberuntungan yang besar, keberuntungan yang secara besar-besaran, sehingga dia terpaksa memfokuskan menggunakan uang tersebut memperbaiki lagi perniagaan ataupun pekerjaannya. Nah, ini membuatkan dia seperti off focus ya kepada kamu, maka menjadi dingin, diam, pasif kerana terlalu sibuk. Beberapa yang lain pula masih dalam proses spiritual untuk mungkin ya memaafkan kondisi, sama ada memaafkan dirinya ataupun memaafkan kamu. Mungkin ada salah faham di antara kamu dengan dia ya, yang membuatkan dia terpaksa ke arah spiritual bagi melihatkan keadaan ini dengan lebih baik dan mulai memaafkan kamu dan memaafkan dirinya. Di sini mungkin ada penglibatan orang lain yang memburukkan lagi persengketaan ya ataupun perselisihan faham di antara kamu dengan dia, yang memburukkan lagi kondisi sehingga dia terpaksa ya berproses untuk memaafkan keadaan ya, memaafkan dirinya, memaafkan kamu, barulah dia akan bertindak dengan berkomunikasi, mencari kamu dan sebagainya. Beberapa yang lain pula seperti ingin mendapatkan pencerahan, wujud kesedaran dan ingin mendapatkan pencerahan terhadap hubungan ini, atau telah mencapai atau mendapatkan pencerahan itu. Dia merasakan mungkin terpaksa ya mengorbankan hati dan perasaannya demi kebaikan kalian. Hubungan yang tidak dapat diteruskan, cinta terlarang. Ketika kamu tidak dapat melepaskan, menggunakan pelbagai cara untuk mendapatkan dia, dia pula merasakan kedepannya nanti bakal ada yang terluka. Maka dia terpaksa melakukan pengorbanan ini dengan memulakan step-step yang sedemikian. Bertindak dingin, diam, pasif, tidak mahu melayan kamu, dengan harapan tidak memberikan kamu sebuah harapan, agar kamu tidak lagi berharap dengan si dia. Kamu akan move on, mencari yang lain, memfokuskan dengan menyibukkan diri kamu, memajukan kehidupan kamu, memfokuskan kepada keluarga dan anak-anak, pekerjaan, mencari nafkah dan tidak banyak memikirkan si dia. Dia merasakan dengan memberikan tindakan seperti ini, bertindak dingin, diam dan pasif, dengan harapan kamu akan give up, berputus asa. Dia merasakan tidak ada cara lain, teman-teman ya. Kamu lihat ya, religion and spirituality. Banyak faktor yang menunjukkan kepada keagamaan di sini. Nah, untuk kamu yang tidak mempunyai perbezaan agama, mungkin ada penglibatan orang lain ataupun cinta di media sosial yang tidak pernah bertemu, maka tidak ada kepastian. Maka orang ini berfikir ke manakah arah tuju hubungan ini? Hubungan yang tidak pernah bertemu, tidak akan tahu ke depannya bagaimana. Terlalu jauh ya untuk bertemu satu sama lain, ataupun mungkin ada gangguan penglibatan pihak ketiga yang membuatkan hubungan ini seperti tidak tentu arah. Nah, jikalau di-proceed ya, diteruskan lagi, perasaan ini semakin hari akan semakin mendalam yang bakal menyakiti. Maka dia bertindak secara permulaannya, bertindak dingin, pasif dan diam agar tidak memberikan kamu sebarang harapan. Nah, di sini ada pelbagai energi yang ditarik, teman-teman ya, kerana ini adalah bacaan umum yang menarik energi banyak orang. Self-employment. Beberapa di antara dia pula mungkin tidak bekerja ya dengan seorang majikan. Dia merupakan majikannya sendiri. Mungkin dia mempunyai perusahaannya, perniagaannya sendiri, mungkin bercucuk tanam ya, pertanian, ataupun dia mungkin berada di industri-industri yang lain ya, yang pasti dia menjalankan perniagaannya sendiri, baik di restoran ataupun pelancongan, apa sahaja teman-teman, yang benar-benar dalam keadaan yang sibuk. Dia merasakan ya seperti ada tidak persefahaman di antara kamu dengan dia. Walaupun dari segi pemikiran itu sama, tetapi kerana dia terlalu busy, ini membuatkan orang yang terlalu free ya macam kita tidak memahami, agak sukar memahami seseorang yang terlalu sibuk. Dia begitu sibuk dengan pekerjaannya sehingga terpaksa ya bersikap dingin, pasif dan diam terhadap kamu. Nah, kadang-kalanya teman-teman, jikalau ini berlanjutan, kita yang berada di posisi yang tidak begitu sibuk agak sukar untuk memahami ini. Nah, bukan semua orang teman-teman akan mengorbankan masa mereka untuk kamu. Mereka akan cuba memprioritaskan, mengutamakan apa yang perlu diutamakan dulu. Nah, orang ini, Four of Coins, sangat mengutamakan keuangan, career-minded, business-minded person. Maka keutamaan si dia
adalah mencari uang. Maka dengan secara tidak langsung, dia tidak menyedari, ya, dia bersikap acuh dan tidak acuh dengan kamu, bertindak dingin, diam, pasif, kerana there are 1,100 things di dalam benak si dia. Memikirkan cara, ya, untuk menguruskan uangnya, mengelolakan uangnya, bagi menjaminkan masa depan yang baik. Kerana dia takut, dia sedar, tanpa keuangan, banyak yang tidak dapat dilakukan. Kamu tahu di dunia sekarang, teman-teman, pernikahan sekalipun boleh dibeli dengan wang ringgit. Ini sesuatu kenyataan, ya. It's very sad, it's very pathetic, tapi itulah hakikatnya. Keuangan seperti dapat membeli segala-galanya. Nah, kesedaran ini wujud di minda kita. Maka dia sangat insecure. Dia takut, teman-teman, terlepas peluang ini, bersebelahan dengan two of wands. Ketika dia terlalu maju kepada kamu, ini seperti melimitkan, ya, pergerakan ataupun kebebasan si dia untuk maju lagi ke depan dari segi bisnes, mencari uang yang lebih. Kerana saya menangkap orang ini, ya, sangat suka menghabiskan masanya dengan rakan-rakannya. Nah, ketika dia suka menghabiskan masa dengan rakan-rakannya, perlu ada uang, teman-teman. Jikalau tidak, kawan-kawan akan memandang rendah. Nah, maybe this time kawan-kawannya membayar. Maybe next time ketika dia keluar lagi dengan rakan-rakannya, dia perlu membayar. Banyak meeting, banyak gathering, ya, meeting up together dengan kawan-kawan, lepak bersama dengan kawan-kawan, ya. Dia memang sikap yang seperti banyak menghabiskan masanya dengan rakan-rakannya. Nah, ini juga menunjukkan mengapa dia dingin, diam dan pasif terhadap diri kamu. Walaupun sebenarnya wujud sebuah hasrat, ya, untuk datang mencari kamu, menawarkan cintanya kepada kamu. Saya tidak dapat menepis energi seseorang yang sebenarnya sering-seringan, terus-terusan memikirkan kamu. Ketika kamu merasakan dia terlalu sibuk dan kamu kembali seperti tidak mahu memfokuskan dia, dia sering memikirkan kamu. Nah, ini tidak dapat saya tepiskan. Orang ini sering memikirkan kamu. Apakah lagi alasan lain, ya, yang membuatkan dia dingin, diam dan pasif? Kerana beberapa di antara dia sudah pun pergi meninggalkan koneksi ini. Maka readingan hari ini terbuka kepada semua jenis perhubungan, ya, kerana terlihat seperti ada yang sudah pergi, tidak berkomunikasi, ghosting, hilang, memblokir, pergi tanpa saying goodbye dan pergi meninggalkan hubungan ini. Nah, readingan hari ini, teman-teman, ya, daripada seorang yang dingin, diam dan pasif, terbuka kepada semua jenis hubungan. Kita akan cuba lihatkan lagi menggunakan tarot card yang sama, ya. Apakah yang tersirat atau terselindung di sebalik seseorang yang memiliki perwatakan yang seperti ini? Dingin, pasif dan diam. Walaupun kita sudah menyedari, ya, daripada barisan pertama kad-kad yang terbuka ini menunjukkan mungkin dia sudah pergi meninggalkan, ya, dia merasakan ada beban untuk meneruskan hubungan ini, ataupun dia merasakan agak sukar, ya, untuk menjalankan hubungan ini ke depannya nanti dengan kamu, ataupun dia seorang yang sudah menghilang. Apa saja alasan di atas ini, kita cuba lihatkan lagi mengapakah, ya, dia begini, pasif, dingin dan diam. Apakah yang terselindung, hasrat yang membara di hatinya buat kamu, seseorang yang bertindak ataupun berperwatakan seperti ini. Kita lihatkan kepada hasrat yang tersirat, ya, yang terselindung di sebalik sikap dingin, pasif dan diamnya dia ke kamu. Di sini ada Two of Cups. Kita lihat lagi, ya, The Star. Seven of Coins. Wow. Ketiga-tiga kad ini, teman-teman, ya, sudah menunjukkan, ya, hasrat yang terpendam di dalam hati si dia buat kamu sebenarnya. Memang ada hasrat dengan kamu, ya. Bukan saja hasrat. Jikalau boleh, teman-teman ingin bertemu untuk kali pertamanya, untuk kamu yang tidak pernah bertemu, untuk kembali bertemu, untuk berdampingan, ya, dengan kamu, untuk keluar hanya menghabiskan waktu dengan kamu tanpa gangguan orang lain. Sebenarnya ini adalah idaman hati si dia. Sesuatu yang dia wish, dia harapkan. Dia sangat mengharapkan, memimpikan, ya, seperti kebersamaan dengan kamu. Sudah lama dinantikan momen seperti ini. Tetapi sepertinya masih dalam posisi menunggu. Sebenarnya ada hasrat, teman-teman, untuk meluangkan waktu berdua-duaan hanya dengan kamu. Tidak melibatkan orang lain, tidak mahu ada gangguan. Sudah lama dia memimpikan, ya, sebuah pertemuan dengan kamu,
kembali bertemu dengan kamu, mungkin keluar dinner together ya, having lunch together, keluar jalan bersama, tidak diganggu oleh orang lain. Kerana sebenarnya orang ini sangat merindukan kamu. Tetapi sepertinya terlihat sebuah penundaan, sebuah ketidakpastian, ketidakyakinan daripada si dia, yang sengaja mungkin menundakan pertemuan ini, ataupun kamu yang memblokir si dia dan kamu yang menunda-nunda pertemuan ini dengan dia, membuatkan pertemuan ini tidak berhasil. Maka orang ini sangat berhasrat, ada keinginan yang tersirat di hatinya untuk datang mencari kamu. Sudah lama ya teman-teman ya, menantikan momen ini. Orang ini sangat merindukan kamu, sering mendoakan ya kepada Tuhan dan alam semesta agar diberikan peluang untuk kembali bertemu dengan kamu. Kita lihat lagi ya. Apakah hasrat yang tersirat atau terselindung di sebalik seseorang yang memiliki perwatakan yang seperti ini? Five of Swords. Teman-teman, orang ini masih belum lagi mahu menyerah. Nah, walaupun ada yang menyakiti kamu, pergi meninggalkan, tetapi orang ini merupakan orang yang tidak begitu mudah menyerah. Orang ini takut kepada sebuah kekalahan. Apatah lagi, jikalau dia merasakan penolakan energi ini kini hadir dari pihak kamu, maka dia tidak akan begitu senang teman-teman ya, begitu mudah menyerah. Dia sedar dia banyak mengecewakan kamu, dia sedar dia banyak menyakiti hati kamu, tetapi dia seorang yang sangat memfokuskan kepada kemenangan. Maka ketika dia terpaksa menunggu ya, dia merasakan frustasi yang berlebihan, seperti mencari cara sengaja menyakiti kamu. Ada beberapa di antara dia yang sengaja menyakiti kamu demi mendapatkan perhatian kamu. Nah, ini kedengaran aneh. Dia seperti sengaja melakukan ini hanya dengan cara mendapatkan semula perhatian kamu. Dengan cara apa? Mungkin membuatkan kamu marah, mungkin membuatkan kamu seperti ingin memulakan sebuah pertengkaran ya, starting a fight, atau sengaja ya membuatkan kamu cemburu hanya demi mendapatkan perhatian kamu kembali. Dia sengaja melakukan ini ingin melihatkan sebuah reaksi daripada kamu. Nah, ini merupakan hasrat yang terselindung dari orang ini. Sebenarnya dia tidak sedia teman-teman, dia belum bersedia ke arah berkomitmen. Dia masih mencari cara ya. Two of Wands ini juga menunjukkan itu. Masih banyak yang ingin dia lakukan, tetapi pada waktu yang sama, hasrat yang tersirat di hati si dia adalah ingin mengikat kamu agar kamu tidak ke mana-mana. Seperti memberi sebuah harapan, tetapi sebelum harapan itu terwujud, dia seperti cuba mengikat kamu. Nah, kedengaran agak aneh ya, tetapi dia akan menggunakan apa cara sekalipun demi menarik kembali perhatian kamu kepada si dia. Ini merupakan hasrat ya, yang tersirat atau terselindung di dalam hatinya, agar kamu tidak akan ke mana-mana. Kita lihat lagi ya. Di sini ada Knight of Wands. Wow. Ini hasrat yang sangat membara teman-teman ya. Keluarnya kad Knight of Wands ini merupakan energi yang berelemen api. Membara-bara di hatinya teman-teman. Cinta yang membara-bara ya, penuh dengan keromantisan ya. Energi romansa yang wujud ataupun hadir di hati si dia untuk memperjuangkan kamu ke depannya nanti. Seiring terbukanya kad-kad ini ya, kamu boleh melihat ya, kad Knight of Wands ini hadir ke depannya yang menunjukkan dia bakal memperjuangkan kamu walaupun dia sedar ya, sudah banyak penundaan, dia banyak ya, seperti mungkin ya, seperti secara tidak langsung mewujudkan harapan-harapan yang palsu kepada kamu. Ya, mungkin ada beberapa di antara kamu merasakan dia hanya memberikan harapan-harapan yang palsu. Tetapi sebenarnya kerana dia masih gagal untuk merealisasikan keinginan, hasrat di hatinya. Mengapa? Keuangan mungkin merupakan satu lagi masalah yang lain ya, ataupun masalah yang utama di hubungan kalian. Yang keduanya mungkin ada rintangan yang lain seperti agama atau campur tangan orang lain, ataupun perbezaan yang lain seperti suku, budaya, status yang membuatkan dia terpaksa ya maju mundur tarik hulur dalam hubungan ini ke kamu. Nah, it takes two to tango teman-teman. Keberhasilan sebuah hubungan memerlukan kedua belah pihak. Nah, jikalau kita bertepuk sebelah tangan, maka tidak akan berbunyi. Di sini saya merasakan ya, perlu adanya ya
kerjasama daripada kedua belah pihak untuk mewujudkan ini. Tetapi apa yang saya tarik daripada energi bacaan hari ini hanya seperti perjuangan dari satu pihak sahaja, yang dia pula ada kalanya seperti tarik hulur dengan kamu, tidak konsisten. Hari ini panas, esoknya dingin. Nah, mengapakah begini? Kerana orang ini bukan saja seseorang yang sering menghabiskan waktunya dengan rakan-rakannya, teman-teman. Tidak semudah itu, ya. Kerana saya merasakan banyak halangan di dalam hubungan kalian, perbezaan dan sebagainya. Dan kamu berdiri dengan seseorang yang seperti dia tidak bersedia ke arah berkomitmen. Maka dia tidak tahu apa yang perlu dilakukan ke depannya nanti. Tetapi kerana perasaan yang wujud ini membara di hatinya, dia akan tetap datang mencari kamu. Nah, ini yang melelahkan kamu, teman-teman, ya. Kita akan lihat lagi. Walaupun banyak penundaan, walaupun banyak mengecewakan kamu, dia tetap akan datang mencari kamu. Six of Coins. Six of Coins ini menunjukkan apa, teman-teman? Saya menangkap energi dalam readingan hari ini, ya. Ada yang terpaksa berbagi waktu, ada yang terpaksa berbagi kasih, penglibatan orang lain, sesuatu yang perlu diseimbangkan. Kedepannya nanti, teman-teman, dia akan tetap mencari kamu kerana perasaan dia sedang membara. Knight of Wands ini menunjukkan hati yang sedang membara, penuh dengan perasaan romansa, ingin menggapai kamu kembali. Beberapa di antara dia yang mungkin, ya, merupakan mungkin energi mantan isteri atau suami yang pernah, ya, berkongsi atau sharing anak dengan kamu, akan datang kembali menggapai kamu, menghabiskan waktu atau quality time, ya, bersama kamu dengan anak-anak. Saya merasakan sangat ingin, ya, dia sangat ingin untuk mewujudkan atau melaksanakan hasrat yang terbuku di hatinya. Ada perasaan yang membara-bara buat kamu, ya, merindukan kamu, rindukan keluarga, merindukan anak-anak, untuk kamu yang mempunyai anak dengan si dia. Di sini ada Ace of Coins, ya. Teman-teman, kamu ini sangat penting di hati orang ini, ya. Kamu ini merupakan seperti harta, ya, aset bagi si dia. Maka dia merasakan dia perlu datang mencari kamu. Ada hasrat untuk beberapa di antara dia, ya, untuk cinta yang memungkinkan. Ada hasrat untuk memiliki kamu, tidak mahu melepaskan kamu. Dia merasakan kamu adalah orang yang tepat, maka dia akan bermati-matian berjuang ke depannya nanti untuk menggapai kamu. Di sini kelihatannya, ya, seperti banyak siluet of a mice, ya, bayang-bayang seekor tikus. Mungkin, ya, beberapa di antara kamu di sini bersio tikus, atau dia yang bersio tikus, atau bersio anjing, teman-teman, ya. Di sini juga ada Judgment. Wow, ini hubungan seperti ada koneksi hubungan past life dengan orang ini, ya. Maka kamu dengan dia seperti sudah ditakdirkan, dan kedepannya nanti akan ada peluang baru, ya, kesempatan baru yang terbuka untuk kalian. Dia juga sangat percaya, teman-teman, bahawa dia akan ada kesempatan yang baik untuk menggapai kamu kembali. Nah, untuk kamu yang hubungan memungkinkan, seperti ada panggilan dari takdir, ya, untuk mengembalikan kamu bersama dengan si dia, ataupun menemukan kalian berdua, ya, agar kalian berdua akan bersatu kembali ke depannya nanti. Nah, di sini kamu lihat, teman-teman, ada Knight of Swords, ya. Kuda ini mulai terbang. Kuda ini tidak lagi berjalan, teman-teman. Melihatkan apa? Perubahan yang akan berjalan dalam waktu terdekat ini. Perubahan yang akan berlaku dalam waktu terdekat ini dengan pantas. Orang ini akan datang mencari kamu, bakal ada kesempatan untuk memperbaiki, ya, jikalau ada salah faham, dia akan memperbaiki dirinya, dan dia akan datang dalam posisi yang sangat meyakinkan kamu, dan akan mulai berkomunikasi untuk menjelaskan segala salah faham, mungkin, ya, pertengkaran, ataupun sesuatu yang perlu diselesaikan. Nah, ada hasrat untuk memperbaiki ini, dan untuk meraih, ya, kesempatan yang diberikan oleh alam semesta. Baik, teman-teman, kita lihatkan pula daripada kad-kad pesan ini, ya, apakah lagi yang tersirat atau terselindung di sebalik seseorang yang memiliki perwatakan yang dingin, pasif dan diam terhadap kamu. Mungkin melalui pesan-pesan cinta ini, kita akan dapat, ya, mendengarkan, ya, mungkin sesuatu yang dapat dia kirimkan ke kamu melalui pembacaan hari ini yang akan menjelaskan lagi apakah sesuatu yang sedang membara di hati si dia. Kita lihatkan di sini, ya.
sesuatu yang membara di hati si dia. Mungkin kita dapat membacanya dengan jauh lebih baik melalui pesan-pesan cinta yang dia kirimkan ke kamu melalui pembacaan hari ini. Losing you means I've lost everything. Teman-teman, dengan kehilangan kamu, ini berarti dia kehilangan segala-galanya. Dia mengakui, teman-teman ya, saat kehilangan kamu pergi meninggalkan kamu, tidak terkoneksi, memblokir dan hilang, ini merupakan momen dia kehilangan segala-galanya. Maka dia melakukan pengakuan ini ya melalui pembacaan hari ini. Kerana dia dingin, diam dan pasif, maka kamu tidak akan dapat mendengarkan ini dari dia. Kamu hanya akan dapat mendengarkan ini dari dia melalui pembacaan hari ini. I'm worried if there is someone else. Pada waktu yang sama, teman-teman ya, kamu lihat ya, berpegang kepada sesuatu yang dia sangat sayangi. Dia takut, teman-teman ya, mungkin ada penglibatan orang yang lain, orang baru di dalam hidup kamu. Mungkin kamu sudah berubah ya, mungkin kamu sudah bertemu dengan orang lain dan sudah tidak lagi memikirkan si dia. Kita lihat lagi di sini ya. I feel that you are denying the fact that you know who I am. Ada kalanya dia merasakan ya, kamu sebenarnya menyadari dia berada di posisi yang tidak memungkinkan hubungan ini. Mungkin kamu berdiri dengan seorang yang sangat famous ya, seorang yang sangat popular, yang terpaksa menjaga reputasinya. Maka dia merasakan ada kalanya kamu bertindak seperti Fox ini ya, mencari pelbagai cara untuk mendekatkan diri kamu dengan dia, walaupun kamu sudah menyadari posisi si dia ini, kedudukan si dia ini tidak mengizinkan ke arah hubungan ini. Mungkin dia seorang yang sangat popular, sangat famous, dikenali ramai, yang tidak mengizinkan dia untuk melanjutkan hubungan ini dengan kamu. Sometimes I feel so insecure with this relationship. Nah, ini menunjukkan lagi ya, the Four of Coins tadi, teman-teman. Dia merasakan sangat tidak selamat ya, tidak secure terhadap hubungan ini. Seperti merasakan hubungan ini ke depannya nanti tidak akan menjaminkan si dia atau kamu apa-apa. Maka orang ini seperti kerana insecurity tidak mahu mengambil risiko itu. Itu yang saya tangkap dari sini ya. Dia tidak mahu mengambil risiko yang seperti itu. I can't get enough of you. Tetapi hakikatnya dia merasakan percintaan ini dengan kamu masih lagi belum mencukupi ya. Dia masih belum puas akan koneksi ini. I have never wanted anyone so badly like I want you. Hakikatnya, teman-teman, dia tidak pernah menginginkan seorang yang seperti kamu ya, sekuat ini. Siapa pun yang dia miliki, teman-teman ya, sama ada pasangannya ataupun dia mungkin berdiri dengan orang masa lalunya, dia tidak pernah merasakan koneksi yang seperti ini. Dia merasakan koneksi yang sangat puas ketika bersama dengan kamu, tetapi bukan dengan orang lain. Baik, teman-teman, saya merasakan seperti daripada ketidakpuasan emosi ini, maka wujudlah ya perasaan yang membara-bara. Nah, dengan kehadiran The Star tadi ya, ini menguatkan lagi, teman-teman ya, energi seseorang yang memimpikan kamu, wishing upon a star, meminta kepada alam semesta melalui doa-doanya agar dikabulkan permintaan untuk bertemu dengan kamu kembali atau mewujudkan kamu sebagai pendamping hidupnya untuk kamu hubungan yang memungkinkan. Baik, teman-teman, energi terkuat yang terbaca di sini merupakan Aquarius, zodiak Aquarius paling kuat, Leo, Libra, Aquarius itu yang paling kuat dalam pembacaan hari ini ya. Dan juga ada zodiak yang lain seperti Capricorn, Taurus, Virgo, Gemini, Libra, Aquarius, Aries, Leo, Sagittarius, Pisces, Cancer, Scorpio. Yes, we have Three of Cups. Semua 12 zodiak sign hadir dalam pembacaan hari ini. Kita cuba lihatkan kepada initial yang hadir. Terhadap seseorang yang dingin, diam dan pasif. Wah, terlalu banyak ya yang keluar. Yang saya tertarik ya hari ini. It's okay, kita bacakan semuanya ya. Nah, initial ini mungkin merupakan initial kamu, initial dia. Seseorang yang dingin, diam dan pasif, tetapi membara ya di hatinya buat kamu. Ada huruf J Juliet, O Oscar, I India, E Echo, U Uniform, P Papa,
K Kilo, N Norway, F Foxtrot, V Victor, ada huruf W, H Hotel, C Charlie, D Delta, S Sierra, dan terakhir sekali M Mike. Saya juga menarik ya energi daripada Europe ya. Europe side, mungkin seseorang yang berada di luar negara yang sedang menonton video ini, ataupun seseorang yang berada di Philippines ya, di Filipina teman-teman ya. Saya menangkap energi daripada Europe, Eropah ataupun Filipina, atau kedua-duanya sekali yang mungkin turut hadir mendengarkan readingan hari ini. Baiklah teman-teman, sampai di sini dahulu untuk readingan kali ini ya. Seseorang yang dingin, diam dan pasif di luar tetapi membara di dalam. Jangan lupa untuk memberikan saya sedikit semangat dengan mendukung channel ini melalui like, comment, share, subscribe dan nyalakan tombol loceng bagi mendapatkan notifikasi video terbaru saya. Baik teman-teman, saya rendahkan kamera ya kerana saya terlupa tadi, agar dapat dilihat dengan lebih jelas lagi. Teman-teman sentiasa bersemangat and keep spreading the love you guys. God bless you all. Salam sayang dari saya and I will see you guys in my next video. Bye, take good care.